unajulikana kwa mataifa yote ya ulimwengu. Yahweh, uhimidiwe, uaminifu wako kwa mataifa yote ya ulimwengu. Yahweh, uhimidiwe, uaminifu wako
Kadusenge, kadusenge. Haleluya. None gani muzaza mubona turavyinnye twese. Sasa mkiona tukicheza sote. Umuntu azaza abyina uko hawe ariko abyine neza ntakandagira. Mtu acheze vile amepewa na angalie asikanyage mtu. Naringize igihe ntagera hano sinje gushima ariko. Nilikuwa muda mrefu sifike hapa. Mumbabarire. Muniwire rasi. Iminota 2 bakubabarire. Iminota 2 nasengeye ahantu. Nasengeye ameombea mahali mu gitondo. Asubuhi. Ntiyabaye amateraniro kandi ntiyaretse. Hikukuwa kongamano na tena hikuacha kuwa kongamano. Siyo kandi asankayo. Si hayo na tena anafanana na hayo. Haleluya, haleluya. Ngomare ngira gahinda. Alafu nikakuwa na huzuni. Bariko bampa kubwiriza abantu baruta abantu kabura honto. Walikuwa wananipa mtawa kuhubiri nikakosa mahali ya kuanzia. Hani mbere hari bishop wa bariko n'umukongomani uriya w'Kinshasa. Hapa kulikuwa bishop na ni Mkongo wa huko Kinshasa. Noneho hahagarara abantu babiri nkuko mpagaranye na pastor. Kasimama watu wawili kama hivi tunasimama na pastor. Bakomeza kumuhungiza. Wakaendelea kumpungiza. Ukogani none mu gitondo. Ni leo asubuhi. Ngomare mburikere. Nikakosa mwelekeo. None mumbabarire. Tunakusamehe kabisa. Hapa una sababu.